Aduy kam amin o Maria, sira raem dito'y saklang mo. Daytoy apang kablamiken ka, denggem inaanadong mo. Aduy kam amin o Maria, sira raem dito'y saklang mo. Daytoy apang kablamiken ka, denggem inaanadong mo. Ave Maria, O Maria, Rena ti langit ken daga, ti puso na kem kararwami, amin ken kaidaton mi. Ave Maria, O Maria, Rena ti langit ken daga, ti puso na kem kararwami, amin ken kaidaton mi. Tinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Mamatak iti Diyos Ama manakabalin amin. Anamarswa iti langit ken daga. Mamatak met ken Jesu-Kristo abugbugtong anak na ken apo tayo. At imaod ti aramid ti Espiritu Santo. Inyanak ni Santa Maria Virgen, nagtutuok di panagturay ni Poncio Pilato, nailan sa iti krus, natay ket naitanem. Imulog tayan dagiti natay, nagungar ti may katlong aldaw, imulit sa dilangit ket situtugaw ti makanawan ti Diyos Ama manakabalin amin. Agapunto sa jay nga maukum kadisi bibiyag ken dagiti natay. Mamatak met ti Espiritu Santo. Pachek met ti Santa Iglesia Katolika, ti pinagrinano dagiti sa santos, ti panakapakawan dagiti basbasol, ti panugungar ti bagi, ken biag nga agnanayon. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, domteng kumatipagariam matungpal kumatnakin mo ti dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw itoy, ti kanen mi iti patinayon ng aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan ng umanugot ti sulisog, isalakan nakamket ti dakes. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos tadakan ka. Sikat na yung kasatan kadagita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami imanagbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan kadagita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami imanagbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami imanagbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Gloria ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi punganay, kas tamit itakin iti agnanayon nga awan ti inggana. Dagiti misteryon tay panpanunutan, dagiti naranyag a misteryo, ket umuna iso ti panakabunyag ti Apo. Dimteng ni Jesus iji Jordan, ang nagapu iji Galilea, tapno pabunyagan ken ni Juan. Ngem kayat alapdan ni Juan, ket kinunana ken ni Jesus. Siya kumati rebeg na abunyagam, ngem apeng umay kakanyak. Bayam aramid ita daytoy, tapno matungpalto ti amin a paggayatan ti Diyos. Insungbat ni Jesus. Iman namo nga rod ni Juan. Apaman anabunyagan ni Jesus, simmang at adagos manipod itaddanom, ket adtoy,
naglukat ken kuana ti langit. Nakita na ti Espiritu ti Diyos a bumababa akas may sa kalapati, ket nagdisu ken kuana. Ket kinuna ti may sa atimek a naggapo sa dilangit. Daytoy ti dungdungwek nga anak, apakaragsakak unay. Pampanunot. Kalpasan ti itatapog ni Jesus iti karayan Hordan, naglukat ti langit at impakdaar ti ama, nga isu ti dungdungwen nga anak na, apakayaywan na unay. Kabayatan abi mabaken kuana ti Espiritu Santo, aneng nga kawes iti misyon nga ipatungpal na. Agbibiyag tayo kadi akas anak ti Diyos, kas mayataday iti bunyag nga inawat tayo, ket ipatpatungpal tayo kadi ti misyon an italek kada tayo, kas mayataday iti pagpatulad, tinainggasatan a Birhen Maria. Adda kadi pa nakaipakat, dagiti kari ti bunyag, diti sisa tayo. Intay ikarkararagan ti tunggal na bunyagan, a Kristiyano, Katoliko, tapno maibiyag dati kari, ti bunyag, amang talikod iti basol, kensis tutured amang ipadoyak-yak ti pamati da iti Diyos. Amami, nga dat sa dilangit, madaydayaw ko matinagan mo, dumteng ko matipagariam, matungpal ko matnakem mo, dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw, ito iti kanen mi iti patinayon nga aldaw, pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan nakamket ti dakes. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos tadakan ka, sikati na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po mesos. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ima nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos tadakan ka, sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po mesos. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ima nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos tadakan ka, sikati na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po mesos. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ima nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos tadakan ka, sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po mesos. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ima nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos tadakan ka, sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po mesos. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ima nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sadakan ka, sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po mesos. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ima nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sadakan ka, sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po mesos. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ima nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos tadakan ka, sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po mesos. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ima nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos tadakan ka, sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po mesos. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ima nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos tadakan ka, sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po mesos. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ima nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Gloria ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi punganay, kas tamit itaken iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanem dagiti basbasol mi, ispala na kam ti apoy sa di infierno.
Iturong mo amin na kararuat sa dilangit, nang nangrunat ti makasapul unay ti kaasim. Then may kadwa, anaranyag ka misteryo, ti penangiparangarang na po Jesus, ti kinasiyasino na iti milagro, kabayatan ti Buda ijay kana. Kalpasan ti duwa nga aldaw, adda boda ije kana, may isa nga ili ti Galilea. Adda sadjay ti ina ni Jesus, ket naawis met ni Jesus ken dagiti adalan na. Idi maibusen ti arak, kinuna ti ina ni Jesus ken kuana. Naibusan dan iti arak. Babae insungbat ni Jesus. Saan ang masapul nga ibagam ti aramidek? Saan pa'y adimteng ti oras ko? Kinuna ti ina ni Jesus kadagiti agserserbi. Aramiden niyo ti anyaman nga ibagana kada kayo. Adda alagaden dagiti Hudyo maipapantik pa nagbugo. Isut gapuna nga adda innem aburnay sadyay nga aglaon ito itong galmay sa ati agarup sa nga gasut a litro. Punwenyo dagiti burnay iti danom. Kinuna ni Jesus kadagiti agserserbi. Pinunuda nga ro dagiti burnay. Ita kinuna na kadakwada. Tumako kayo ket ipanyo iti agawan iti paboda. Iti padaya. Kasta ti inarami dagiti agserserbi. Idi maramanan ti agayaywan ti danom, ang nagbalin nga arak, inayaban na ti nobyo. Saan nang amu ti naggapon ti arak, nupay amu dagiti agserserbi, ta isuda ti timmako iti danom. Pampanunot, iti kasarsadye kana, pinagbalin ni Jesus nga arak ti danom, ket linuktan na ti puspuso dagiti adalan na, tapno mamati da ket pagyanmanan da ti panangibabaet ni Birhen Maria iti umuna kadagiti mamati. Ammo tayo kadi a masapul nga agbalbaliw ti panagbiag tayo iti kaadda ni Kristo iti danom a nagbalin nga arak. Agdawdawat ti panangibabaet ni nanggasatan a Birhen Maria. Si tatalik kaditi sa tayo iti panangiwan ni Birhen Maria. Intay ikarkararagan, ti grasya ti taraon ti inaldaw, sa lunat ken kapya ti oneg ti pamilya, ken kagimungan, tapno tunggal may sakit agbyag nga awan pagkurangan na. Amami nga dat sa dilangit, madaydayo ko matinagan mo, dumteng ko mati pagariam, matungpal ko matinaken mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakamtal daw ito, iti kanan mit patinayon ngal daw, pakawanam ti basol mi akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasul kada kami, di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan nakam katay mga dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tedaken ka, si katinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken tun oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tedaken ka, si katinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken tun oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti addaken ka, si katinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken tun oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti addaken ka, si katinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken tun oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti addaken ka, si katinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken tun oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti addaken ka, si katinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken tun oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti addaken ka,
Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngayon ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngayon ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngayon ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria. Santa Maria, ngayon ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas di punganay, kas tanto metag na nayon nga wanting gana. O Jesus ko, pakawanam dagiti basbasol mi, ispala na kam ti apoy sa inferno. Iturong mo amin na kararuat sa dilangit, nang nangruna ti makasapol unay ti kaasim. Ti may katlo anaranya ka misteryo, ti panakaywaragawag ti dadateng ti pagarian. Sinursur ni Jesus ti amin na paset ti Galilea. Nang isursuro ti uneg dagiti sinagoga da. Inkas kasabana ti naimbag adamag, may papan ti pagarian. Nangag-agas kadagiti na dumadaw maasaksakit, ken sagsagabaen dagiti tattao. Nagginamag ni Jesus iti entero at dagati Syria. Impan dagiti tattao ken kuana dagiti adalan. Iti naduma-duma kasaksakit ken ananayen. Dagiti lunuganan dagiti demonyo. Dagiti agkiskisiw ken dagiti paralitiko. Pinaimbag amin ni ida ni Jesus. Pampanunot. Impakdar ni Jesus ti pagarian ti Diyos kadagiti tattao ti Galilea. Nangas kasaba kadagiti managbasol tapno agbabawi da. Nang pakawan kadagiti basbasol ken nang paimbag kadagiti masakit. Si aamu tayo kadi ana itad kada kayo tinadyosan abilin ang mangipakdar iti pagarian ti Diyos. Agingga kadagiti ungto ti daga. Babayan ti pinangis kaskasaba panagkarkararag ken aramid akas mayanurot ti pagwadan, tinainggasatan a Birhen Maria. At dakadi kastoy iti unegtisi sa tayo. Anya dagiti impakamu tayo nga addang, amang tulong kadagiti napapanglaw, ngemda tayo, kas pagsupapak iti basbasol tayo. At dakadimet panagbalbali o pampasamak iti uneg ken roartisi sa tayo. Intay ikarkararagan ti panakaisaknap ti pagaran ti Diyos dito daga, tasapay atunggal pamilya ken sisa, agkay kaysa ang mga awat ken mang pasangbay iti amin a tao, anyaman akasasaad na iti biyag. Ama miingadat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dungteng kumati pagariam, matungpal kumatnakan mo dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw ito, iti kanen mi, iti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan, nga manugot ti sulisog, isalakan nakamket ti daakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sa dakan ka. Sikati na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na pumaysos. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol. Itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na pumaysos. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol. Itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dakan ka. Sikati na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na pumaysos. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol. Itakin inton oras ti papatay mi.
Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos tadakan ka, sikat na yung kasatan ka kita amin na babae, na yung kasatan metibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos tadakan ka, sikat na yung kasatan ka kita amin na babae, na yung kasatan metibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sadakan ka, sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan metibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sadakan ka, sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan metibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos tadakan ka, sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan metibungot siyan mo na apo may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sadakan ka, sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan metibungot siyan mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sadakan ka, sikati na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan metibungot siya mo na apo may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Gloria ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kasi di po nga na kastamit itakin ti agnanayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanam dagiti basbasol mi, ispalen na kam tapoy ti infierno. Iturong mo amin na kararwat sa dilangit, nang runat makasapol unay ti kaasim. Iti may kapat anaranyaga misteryo, iso ti panagbalbaliw, iti langa ni Jesus. Kalpasan ti inem ngal daw, inkuyog ni Jesus da Pedro, Santiago ken Juan, ket mga atda iti nangato abantay. Sadyay, nagbalbaliw ti langa ni Jesus iti imatang da. Makapurar ti pudaw dagiti pagananay na, ket awan ti siya sino man dito'y lubong, makapapudaw kas iti kapudaw na. Pagamuan, nakita dagiti talong adalam da Elias ken Moises, ang makisasao ken ni Jesus. Nagsao ni Pedro ket kinunana ken Jesus, Maestro, nagsaya aten ti kaadda tayo ditoy. Mangbangon kami ket di ti talo akalapaw. May isa iti para ken ka. May isa ti para ken Moises, ket ti may isa para ken Elias. Kasta unay ngamin ti buteng dagiti adalan, ket saan nga amo ni Pedro ti tumutop asawen na. Nagparang ti ulep anang linong kadakwada, ket ada nangegda atimek ang nagapu iti ulep. Kinunana, daytoy ti anak ko adung dungwek, dumweg kayo ken kuana. Panpanunot, nagbalbaliw ti langa ni Jesus iti bantay Tabor, tapno isagana na dagiti apostol, ti umadanin a panagtutuok, ipapatay ken panagungar na. Si dadaan tay kadi a pagbalbaliwen ti Espiritu Santo ti pinagbiag tayo, kas may anurot iti langa ni Jesus. Si dadaan tay kadi ang mga klon iti krus, iti panagbiag tayo, tapno mapadas tayo ti panagungar, akas may yanurot iti pagpatulad, tinenggasatan a Birhen Maria. Wenno adda kadi pinagpapinatudon, dagiti anungen tayo, iti sisa tayo. Intay ikarkararagan ti panagbalbaliw, ti wagas ti panagbiag, ti tunggal pamilya ken sisa, tapno mayaninaw ti kakadda niya Apo Jesus, ket kastamet tinapudno o panagdebosyon ken Santa Maria nga ina ti Iglesia. Amami nga adat sa dilangit, madaydayaw ko matinagan mo, dumteng ko matipagariam,
matungpal kumatinakem mo dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakamtal daw ito, iti kanan mi, ti patinayon nga aldaw, pakawanan ti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isala ka nakamket iti dagas. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken tong oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken tong oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken tong oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken tong oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken tong oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken tong oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken tong oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken tong oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken tong oras ti patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken tong oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas di po nga na ikastanto metag nanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanam nagiti basbasol mi, ispalan na kamtapoy ti inferno. Iturong mo amin nakararawat sa dilangit, nang nangrunat makasapol unay ti kaasim, ti mayok. May kalimakin maudi anaranyag misteryo, ti panakairugi ti Eucharistia. Dimteng ti oras ket simbangon ni Jesus ken digit apostoles na iti panganan. Tinarigagayak unay ti makisaango kada kayo, iti daytoy apang rabi iti Paskwa, sakbay nga agsagabaak, kinunana kadakwada. Taibagak kada kayo, ajak tunbangan iti daytoy, agingga amatungpal ti pudno akay papanan ti pagarian ti Diyos. Nangala iti kopa, nagyaman iti Diyos ket kinunana. Alaen di yu daytoy ket pagbibingayan nyo. Ibagak kada kayo amanipod ita, jaktun uminom iti daytoy atubog ti ubas, agingga adumteng ti pagarian ti Diyos. Nangalamet iti tinapay, ket kalpasan ti panagyaman na iti Diyos, pinisina sana inted kadakwada ako nana. Daytoy ti bagik ang maited nga agpaay kada kayo. Aramiden niyo daytoy apang laglagipyo kanyak. Kastamet akalpasan ti pananglabii, inted na kadakwada ti kopa ket kinunana.
Daytoy ti kopa ti baro a panakitulag ti Dios kada kayo, ang mapatalgadan iti darak ang maibuyat para kada kayo. Pampanunot. Kabayatan ti maudi a pangrabii, inted ni Jesus tinendaklan a senyal, ti panagayat na kada tayo, babaen ti pinangidaton na iti bagi kendara na, agpaay iti panakaisalakan ti sangalubungan. Si dadaan tay kading agsakripisyo, para iti pakaidaydayawan ti Diyos, ken iti panakaisalakan ti amin a kararwa. Nagtulnog tayo kadi a makimisa, nang nangruna iti Domingo, ken may kipaset kadag iti aramid pamati iti sisa, ken barangay tayo. Intay ikararagan tinapnuan kay papanan, a panagdeposyon ti tunggal pamilya ken sisa iti nasantuan ako Eukaristya, nga isu ti kalasugan ti amin a grasya, ken alimpatuk ti na Kristyanuan a panagbiag tayo. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dongteng kumatipagariam, matungpal kumatnakem mo, tidagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw ito, iti kanen mi, iti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayaan nga manugot ti sulisog, isalakan nakamket ti dakes. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos tadakan ka, sikat na yung kasatan kadigiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na apo may Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos tadakan ka, sikati na yung kasatan kadigiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na apo may Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos tadakan ka, sikat na yung kasatan kadigiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na apo may Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos tadakan ka, sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo, na apo may Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos tadakan ka, sikati na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo, na apo may Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos tadakan ka, sikati na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo, na apo may Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos tadakan ka, sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo, na apo may Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos tadakan ka, sikati na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo, na apo may Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sadakan ka, sikati na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo, na po may Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sadakan ka, sikati na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo, na po may Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Gloria iti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi po nga na kastamit itaken iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanam dagiti basbason mi, ispalan na kam ti apoy sa inferno. Ituro mo amin ang kararawat sa dilangit, nang nangruna ti makasapul unay ti kaasim. Salve Reina, ina ti asi, biag sam it ken inanamami, salve si katikaragan mi,
Da kami ang napagtalawan nak na Eva, agpakpakasikam ken ka nga sumasainek, ngagsangsangit dito'y daga pagluluan. Allah kumakatalek ni italya mo kadakam nagitamatam ama ng asi, katinton malpas sa ti pamagtalaw, ipakitam to kada kami ni Jesus, abin dito abunga ti tiyan mo, o manangasi, o manakem, o nasambit unang Birhen Santa Maria, ikakaasi na kami Santa nga ina ti Diyos, Tapno may kari kami kadiin karkari ni Apo Meso Kristo nga anak mo ken apumi. kumararag tayo. O Diyos, babaen ti panagbiag, ipapatay ken panabungar ti bugbugtong anak mo, inggunudan na kami kadagiti gungunatag na nain panakaisalakan. Ipay mo kadi ababa panunot mi kadagiti misteryo tinasantuan unay nga rosaryo na po Birhen Santa Maria, tuladen mi tilinaon ket magunod meeting karida, gapumet laing ken Kristo nga apumi. Amen. Litanya ken Birhen Santa Maria, Apo kaasyan na kami. Apo kasya na kami. Kristo kaasyan na kami. Kristo kasya na kami. Apo kaasyan na kami. Apo kasya na kami. Hesu Kristo denggen na kami. Isu Kristo denggan na kami. Hesu Kristo timuden na kami. Isu Kristo timudan na kami. Diyos Ama ang ilangitan. Kasyan na kami. Diyos Anak anang isalakan itilubong. Kasyan na kami. Diyos Espiritu Santo. Kasyan na kami. Nasantuan unay at Trinidad ame may salaing a Diyos. Kasyan na kami. Santa Maria. Ikakaasi na kami. Santa nga ina ti Diyos. Ikakaasi na kami. Santa Abirhen dagiti Birhen. Ikakaasi na kami. Ina ni Hesu Kristo. Ikakaasi na kami. Ina tinadyosan a grasya. Ikakaasi na kami. Ina anadalos unay. Ikakaasi na kami. Ina anatepel unay. Ikakaasi na kami. Ina adiket na ano. Ikakaasi na kami. Ina adiket na tulawan. Ikakaasi na kami. Ina nga imakulada. Ikakaasi na kami. Ina anadungo. Ikakaasi na kami. Ina anakakaskas daaw. Ikakaasi na kami. Ina tinaimbag apatigmaan. Ikakaasi na kami. Ina tinamarswa. Ikakaasi na kami. Ina tinangisalakan. Ikakaasi na kami. Ina ti iglesia. Ikakaasi na kami. Birhen anapnuan panonot. Ikakaasi na kami. Birhen apagtamdan. Ikakaasi na kami. Birhen adaydayawen. Ikakaasi na kami. Birhen aman nakabalin. Ikakaasi na kami. Birhen aman nangaasi. Ikakaasi na kami. Birhen apagkamatalkan. Ikakaasi na kami. Pagsarmingan tilinte. Ikakaasi na kami. Trono ti sirib. Ikakaasi na kami. Puon ti ragsakmi. Ikakaasi na kami. Baso ana espirituan. Ikakaasi na kami. Baso ti dayaw. Ikakaasi na kami. Baso ti na isang sangayan a debosyon. Ikakaasi na kami. Rosa ana ilangitan. Ikakaasi na kami. Torre ni David. Ikakaasi na kami. Torre amarfil. Ikakaasi na kami. Balay abalitok. Ikakaasi na kami. Lakasa ti tulag. Ikakaasi na kami. Ruangan ti langit. Ikakaasi na kami. Bituen ti agsapa. Ikakaasi na kami. Piya dagiti masaksakit. Ikakaasi na kami. Taklin dagiti managbaso. Ikakaasi na kami. Liwliwa dagiti naladingit. Ikakaasi na kami. Tulong dagiti Kristiyano. Ikakaasi na kami. Reyna dagiti anghel. Ikakaasi na kami. Reyna dagiti patriarka. Ikakaasi na kami. Reyna dagiti profeta. Ikakaasi na kami. Reyna dagiti apostoles. Ikakaasi na kami. Reyna dagiti martir. Ikakaasi na kami. Reyna dagiti konpesor. Ikakaasi na kami. Reyna dagiti birhen. Ikakaasi na kami. Reyna dagiti amin asa santo. Ikakaasi na kami. Reyna ana itao adinamulitan iti basol atawid. Ikakaasi na kami. Reyna ana yuli sa dilangit. Ikakaasi na kami. Reyna tinasantuan a rosaryo. Ikakaasi na kami. Reyna ti pamilya. Ikakaasi na kami. Reyna ti kapya. Ikakaasi na kami. Kordero ti Diyos ang mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Ispalan na kam apo. Kordero ti Diyos ang mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Indengan na kam apo. Kordero ti Diyos ang mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Kasya na kam apo. Nakanti ang mga anak na. Adtoy kam amin, O Maria,
siraraem dito'y saklang mo, daytoy apang kablaw ngiken ka, denggem inahanadong mo. Atoy kam amin o Maria, siraraem dito'y saklang mo, daytoy apang kablaw ngiken ka, denggem inahanadong mo. Ave Maria, O Maria, Rena ti langit ken daga, ti puso na ken kararwami, amin ken kaidaton mi. Ave Maria, O Maria, Rena ti langit ken daga, ti puso na ken kararwami, amin ken kaidaton mi. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Ilagip tayo, ti may sa asanto ni San Juan de Capistrano, may sa apadi, nagsakripisyo mat a misyonero, inted na tibiyag na anang surot ken Kristo. Ikararagan tayo, dagiti naayat, nga tumultulong kada tayo, dagiti agsaksakripisyo. Kararagan tayo mat dagiti kakabsat tayo, ngahan nga makaawat nga ti isusurot ken Kristo, ket maysa nga sakripisyo, napakumbaba nga puso, napudno a panagayat. Bigbigan tayo dagiti basbasol tayo, tapno maikarita ang makiranod kadagiti nasantuan a misteryo. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na Kaasyan kami. na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, itibiyag nga agnanayon. Amen. Kumararag tayo. Apo, pinataod mo ni San Juan de Capistrano, tapno liwliwaen na, dagiti mamati, iti tiyempo, ti pan nakapadas da. Ipaay mo kadi, taagbiag kami asi tatalgad iti sidong, ti pan nalaknib mo, ket malakaman ti iglesia, ti agnanayon akapya, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Ti maibasa na adaw, iti may kadua surat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Itura na yan na kami iti ayat ni Kristo, ta mabigbigmi anatay ti may sa atao, nga agpay iti amin a tao. Kayat na asawen, anairaman ti amin a tao, iti ipapatay ni Kristo. When natayga po iti amin a tao, tapno dagiti si bibiyag, di daagbiyagen para kadakwada. No diket para ken kuana anatay, ken napagungar gapu kadakwada. Ngarud, di mibigbigen ti sa sino man, babaen ti pagrukudan ti tao. Uray ni binigbigmi idi ni Kristo, babaen do ito'y apagrukudan. Di mi aramiden itan. May sa abaro aparswa, ti siya sino man ang mainaig ken Kristo. Naglabasen dagiti daan abanag, dimtengen dagiti baro. Inaramid amin ti Diyos daytoy. Isuti nang ikapya kada kami ken kuana, babaen ken Kristo. Inted na kada kami ti trabaho, amang ikapya kadagiti tattao ken kuana. Daytoy ti mensahe mi. Nakikapya ti Diyos iti amin a tao,
babaen ken Kristo. Saan nga imbilang ti Diyos dagiti basol da a maibusor kadakwada, ket intalek na kada kami ti mensahe, no kasano ti pinakikapya kadakwada. Ngarud, adtoy kami apan nakangiwat ni Kristo. Kasla ti Diyos a mismo ti agdawdawat kada kayo. Itinagan ni Kristo, yunay-unay mi a makikapya kayo iti Diyos. Ti sao ti Apo. Si kalaeng o Apo ti adda kanyak. Sa laknibanak o Diyos, ta sikati pagkamangak, kunak iti Apo, sikati Apok. Nagapuken ka ti amin an embag adda kanyak. Daydayawek ti Apo tan idaldalan nak. Uray iti rabii patigmaan nak ti konsensyak. Kanayon asalalagipak iti Apo. Asideg kanyak ket awan ti pakananwak. Isurum kanyak ti dalan ng agturong iti biyag. Ti kaadam kanyak punwen nak iti ragsak. Ket titulong mo mangted ti agnanayon arago. Empay ti pagarian ti Apu kas maibagat. Ket amin tumaited tuken ka. Alleluia. Ti apod da kumakada kayo. Ti pan nakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Idi magmag na ni Jesus ken dagiti adalan na imasideg ti may sa alalaki ken kuana ket kinunana sumuro takken ka uray sa dino ti papanam adda rukib dagiti musang ken adda umok dagiti tumatayab ngem awan pagiddaan ken paginanaan ti anak ti tao insong bat ni Jesus kinunana iti sabali a lalaki suruten nak ngem kinuna ti lalaki Apo innakman pa ipumpon ni amak kinuna ni Jesus ken kuana bayam dagiti natay amang ipumpon kadagiti minatay da in kakit di ikasaba ti pagarian ti Dios. Adda manen sabali anag kuna ken Jesus sumuro takken ka Apo ngem innak kadipay agpakada iti pamilyak kinuna ni Jesus ken kuana ti mangirugi nga agtrabaho atalyaw iti likudan na saan a maikari iti pagarian ti Dios. Ti ebanghelyo ti Apo. Dito'y lalaki kinunana kini Apo Jesus sumurot akken ka uray sa dino ti papanam. Kuna ni Apo Jesus adda rukib dagiti musang, adda umok dagiti tumatayab, ngem awan pagiddaan ken paginanaan ti anak ti tao. Mapayangahan na nga imbaga nga wun may kan. Mapayangahan na nga imbaga wun may kan ang kamadanagan ta addan i-provide kunto amin ta Diyosak. Kuna kuma ni Apo Jesus dayjay niya. Awan pagdanagam ta Diyosak. Ngamhaan. Ngamin ti sumurot kini Apo Jesus, He doesn't promise us si paradise. No kaya mo sumurot ken kuana, haan nga paraiso ti isusurot. A lot of sacrifice, a lot of adu nga sakripisyo, adu nga ayat, adu nga kinapakumbaba nga haan nga maibagay iti imatang ti tao. Tati imatang ti tao ka mga baabak ka, champion ka, iti biyag, sikati katangsitan, tiragsak mo ka temporary nga sanikwa, tiragsak mo ka ababa nga pan nakaidaydayaw. Di dyan ti agtartaray iti system tayo. Ngam sa balikin ni Apo Jesus, haan na nga inkariday ta. Narigat ti sumurot kan ko na imaginam ta, da tumangsit ka, agpakumbaba ka, adda pumangato, agpaabak ka, urihan da subsub yan di jay ayat mo, urihan da subsub balitan, ikarim nga agayat kalatta, dajeti sumurot kini Apo Jesus, haan nga
Dati panagkita tayo dito'y lubong nga balaygi. Nga mapalakpakan, mapadayawan, self-serving, gibagbagi ti serserbian haan, idbatam amin. Narigat ti sumurot kini Apo Jesus ngam laglagi pen tayo narigrigat ti saan nga sumurot. Anya di jay. Padasem ti agchit. Nahamo nga noon nagamayat ano agkamali tayo ke padasen tayo nga luntegen. Padasem nga adachit na ti biag mo ke isuntumot laeng ti mangdusdo sa mang parparigat king ka. Padasem ti agbiag nga natangsit ti ammom mga abak kaun temporary la dayta. Ngem di jay konsensya, di jay mangsidsidir king ka. Ti ay amo tay kadi ka na ragragsak dagiti agsudsuitik kada kwa dagiti mangipadpadayaw. Temporary lang dayta, mabalin tayo nga palakpakan iti nakaababa nga gundaway ngem in the end narigriga lata ti nga sumurot kini Apo Jesus. Padasem ti agsuitik. Dagita inyo dagita agkungkuna nga nagala ti kwarta ti gobyerno ala ang kita nyo pinalakpakan da idi wow amin nga kinabungga amin nga panakipadayaw honorable kunada ang tatanda masidirda ayan na haan lang nga dayjay ure kanya tayo tibukod tayo nga known or unknown sin or unseen man nga kwa tayo no haan tayo nga ikarkarigatan nga sublianan ti kinalinteg ti kayat tayo kaagyan ti dita isuntumot lat mang sidir kanya tayo kapayang ako na tayo no daduma Apo sumursurot ak mo ikarkarigatak mo ti agayat ikarkarigatak mo ti agpakumbaba ikarkarigatak mo ti agbiag nga napudno ngem apaya nga kaslahan nak mangmanggag ni Apo Dios dayjay nga rod damor nga you get closer to God damor nga subuken na ka iti pammatim kitaen na no kas ano ti katibker ti numalasatam data isunto kadagiti sa santo tayo aging gana nga natay da nagsaksakit da kadako ngem di pamatihan nga nagbaliw dayjay ti pannakalasat kadako da nagtutuok da ditoy daga ngem iti imatang ti Dios naragsak danton iso nga ti isusurot kini Apo Jesus kuna nagahaan nga paraiso sakripisyo haan nga langit no di sangit nya haan nga panakaidaydayaw no di kinapakumbaba narigat ko na tayo ngam narigrigat ti hanga sumurot. Tika mo tayo aka dagiti mga abak ti panangipagarup tayo mga abak da ngam in the end maabak dan to. Nuhaan man nga ditoy ay no handay tumagunod ti biag nga agnanayon. Ngam ko na tayo latta ikarkarigatan ti sumurot padasen ibiyag ure marigrigatan ta anya ti magungguna tayo paraiso sa tay tumagunod ijay ti paraiso haan nga ditoy idatun mi ken ka Apo toy biag mi idatun mi tuy puspuso mi sika Apo bagnus ken kamang mi idatun mi daytoy ayat mi agtalekam ken ka panangaywan mo sasainek mi ipangag mo agtalekam ken ka sipnget tibiyag mi waya idem kada kami. Kumararag tayo kakabsatap no datayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios ama aman nakabalin amin. Kaya't may paay pakaidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na
Idaton mi Apo dayti a sakripisyo a pagdaydayaw mi ken ka ti panangilagip mi kadagiti sa santos mo. Ipaay mo kadi kadagiti karkararagda, ilisi da kami kadagiti agdama ken masakbayan a pagdaksan gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. Pudno unay may ikarigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katag nanayon a Dios gapo ken Kristo nga Apo mi taaramidem ati iglesyam ibunga na adi agresat ti baro a pakakitaan ti kinasingpet babaan ti nakakaskas daaw a panagbiag dagiti sa santos mo ket ipaay mo tinalawag a paneknek ti ayat mo kada kami. Kastapay ababaan tinaisang sangayan na pagpatulad da maawis kami nga agbyag. Tapno maipaay kada kami dagiti bunga ti panakaisalakan. Ket babaan ti makaayayo ken ka apan nang ibabait da. Ipaay mo ta panalaknib mo kada kami. Isot gapo na. Makidanggay kami kadagiti amin nga angheles ken sa santos. Ket agraragsak kami amang idaydayaw ken ka ket konami. Santo, Santo, tiya. Napno dati pa kaidaydayawam, hosana iti kangatuan. Madaydayaw ti umay itinagan ti Apo, hosana iti kangatuan. Pudno unay Apo, abiig ka akina santo, kat si katigubwayan ti amin akina santo. Dawatin bingarod, ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem kati paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagik isu mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangalay ti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo katuminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken agnanayon atulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati, babaen ti krus mo, kanin ka panagungar, ina kamin salakan, si kaananubot. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyag, kan ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo, ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katag serbi kam ken ka. Dawatin mi Apo, tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad Apo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan, kat parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawatin mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma maikarikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken nainggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo, isuda nakapudno a nagserbigan ka ditoy daga. Magikadwa kam tukad met kadakwada a mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaisa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana.
Intay umararaw iti Ama, ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam tel daw ito'y, ti kanen mi, ti patinayon ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi. Ken iti yaay Neso Kristo anang isalakan kada kami. O Apo mi ang Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo kapya nga aggapu kanyak ti ited ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pammati ti iglesyam ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti enggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumanga adda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kaya amin kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo, may kakanyak, nganti may salae nga sa mapaimbagton. Kumararag tayo. O Diyos nga Apo mi kastaunay ti panagayat. Ni San Juan de Capistrano ken ka ta inserbi na adi agreset ti bagina ti iglesyam.
Ipaay mo ka dita ti Sagrada Eucharistia, pasgadan na kada kami, ti kastamat a panagayat ken kagapo ken Apo Meso Kristong anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti Apo at dakuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen din na santon a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo.